Bu video Emekli TV, Emeklilik Danışma Merkezi ve Asos Arsa destekleriyle hazırlanmıştır. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Meslektaşım, değerli büyüğüm Recep Eser'le birlikte tüm Almanya'da, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Özellikle çalışanlar ve emekliler şimdi ele alacağımız konuyu lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip etsinler. Değerli izleyicilerimiz, biz bu ekrandan defalarca anlattık, anlatmaya devam ediyoruz. Eski Almanya yok, eski Almancı yok. Özellikle bizi ana vatanımız Türkiye'den izleyen ve sizin Almanya'da bir eliniz yağda, bir eliniz balda diyenler de izlesinler. Kıymetli izleyicilerimiz, ekranlarınıza bir görüntü getiriyorum. Diyelim ki Scholz, Başbakan Olaf Scholz şu anda bu videoyu izliyor. Kendisine ne demek istersiniz? Biraz yardım etsin şeylere, emeklilere. Şişe toplamakla, o toplamakla, bu toplamakla olmaz ki. Siz şişe topladınız mı? Yok, toplamadım. Kızlarım kızıyorlar bana. Kimin ağzı değiyor, kim içiyor onlardan sakın elini değme diyorlar, kızıyorlar. Siz toplamak ister miydiniz? İsterim tabii, niye istemeyeyim? 5-10 kuruş hiç olmazsa 10 tane bulsam götürsem bir ekmek parası şey yapar. Çok sıkıntıdayız yani. Elektrik aldı başını gidiyor, doğalgaz aldı başını gidiyor. Fiyatların yanına varmıyor. Şimdi bir kahve aldım, iki tane peynir aldım, 10 euro verdim çıktım. 10 euroyla önceden bir torba dolduruyorduk. Yok, hayat bitti. Evet, izledik ve hanımefendi Almanya'da şunu söylüyor. Diyor ki, biz mealen ekonomik olarak zor durumdayız diyor. Recep abi, gerçekten Almanya'da böyle bir durum var mı? Yoksa hanımefendi biraz abartıyor mu? Almanya'da maalesef böyle bir durum var. Ve yani yıldan yıla da kötüleşiyor Fatih. Çalışanların ve emeklilerin hayat standartı. Şimdi eskiden biliyorsun Avrupa'da enflasyon yoktu. Artık Avrupa'da da enflasyon var. Yani her yıl ürünlerin fiyatı artıyor. Marketlerdeki fiyatlar orada da değişiyor. Ama ücretler aynı oranda maalesef değişmiyor. Fatih 500 avroyla gerçekten de Almanya'da ne yapılabilir? Gurbetçi kardeşlerimiz tamam bu şekilde yaşayan, gördüğümüz, üzüldüğümüz, yani 10 yıldır, 15 yıldır Türkiye'ye gidemeyen, doğduğu toprakları ziyaret edemeyen insanlar var. Yani bu işler acısı bir durum. Almanya sosyal bir devlet diyoruz ama kaynakları sosyal olan tarafa dağıtmadığını görmeye başladık artık. Nereye gidiyor bu paralar? Fatih'cim yani Almanya dünyanın birçok yerindeki karışıklıkların peşinde geziyor. Ya bakıyorsun güneyimizdeki terör örgütleri Almanya ile haşır neşir. Rusya Ukrayna için para harcamıyor mu? Evet. İçimizden kaçan başka terör örgütleri var. Türkiye'de darbe tezgahlamaya kalkıp onları mülteci olarak kabul ediyor. Onları sahipleniyor. Oraya para, oraya para. Rusya'da Amerika ile birlikte yani Amerika'nın peşine takıldı. Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimin savaşa dönmesinde en büyük paydaşlardan biri Almanya. Milyarlarca avro da şimdi oraya gidiyor. Yani açıklanan yıllık 50 milyar avro şu ana kadar ama yani onun çok daha fazla olduğuna ilişkin gizli ödeneklerden para gönderildiğine ilişkin de duyumlar var ya da bilgiler aktarılıyor. Nereden kesiliyor Fatih? Çalışandan. Emekliden vergi alınıyor biliyorsun. Kazanç vergisi. Ya da ne yapıyor? Verdiği sosyal yardımları düşürmeye başlıyor. Kesiyor. Bunda suçlu kim abi? Tabii ki siyasetçiler ülkeyi Siyasetçinin bu suçunu ben Almanya'da yaşayan emekli, sen, ben çekmek zorunda mıyız abi? Tabii ki değil. Maalesef dünyanın birçok yerinde açlık, yoksulluk, savaş olan yerlerde halkın o kötü yönetimle hiç ilgisi olmamasına rağmen halklar öder bedeli. Şimdi abi ben kısaca izninle Almanya'daki emeklilik ve çalışma sistemini anlatacağım. Bak değerli izleyicilerimiz, Almanya dünyanın en zengin 3. ekonomisi değil mi? Evet. Değerli izleyicilerimiz, Almanya başta göçmenler olmak üzere işçileri, mavi yeleklileri diyelim mavi yakalıları birer köle olarak görüyor. Net. Şimdi siz Almanya gibi bir ülkesiniz. Zengin bir ülke. 35-40 yıl boyunca bu ülkeye çalış, üret, alın teri dök. 700-800 euro emekli maaşı al. Şimdi birileri şunu söyleyebilir. Ya işte 1500 euro alan var. Arkadaş kaç kişi alıyor? Şimdi asgari geçim denilen bir şey var değil mi? Yani sen doktor da olsan, mühendis de olsan,
İşçi de olsan emekli olduktan sonra 3 öğün yemek yiyeceksin. Bir tane arabaya bineceksin, değil mi? Karnını doyuracaksın. Elektrik yakacaksın, değil mi? Isınacaksın, değil mi? Senin mesleğinin çok alakası yok. Asgari emekli maaşı bugün Almanya'da 1500 euro olması gerekirken az önceki videoda da izledik. 3 kuruş sadaka veriyorlar. Sonra da vatandaş sosyal yardımın kapısından ayrılmıyor. Ben buna sosyal yardım parası demiyorum. Ben buna sosyal yardım dilenciliği diyorum. Ben buna sosyal sadaka diyorum. Sakın sosyal yardım alanlar beni yanlış anlamasınlar. Ben sistemi eleştiriyorum. Tabii ki sosyal yardım alacaksın. İnsanların ayıbı değil, devletin ayıbı Fatih. Taş yiyecek halin yok. Tabii ki alacaksın. İyi ki bu var bak. Değerli izleyicilerimiz, devlet ne yapıyor? 3 kuruş para veriyor. Sağ cebine koyuyor. Sol cebinden vergi adı altında alıyor. Arkadaş zaten adam ömrünü vermiş. 35-40 yıl boyunca bu ülkenin kalkınması için alın teri dökmüş. Sen adama 500-600 euro emekli maaşı veriyorsun. Almanya'da göçmenler içerisinde en düşük emekli maaşını alanlar Türkler. Çalışanlar içerisinde en düşük maaşı alanlar da Türkler. 1960'lı yıllarda bu topraklara gelen değerli büyüklerimiz hangi işlerde çalıştırıldılar? Yerin altında, madende, Almanların yapmadığı ne kadar kötü, pis iş varsa bizim büyüklerimiz yaptılar. Mesela şöyle bir şey var Recep abi. Diyorlar ki ya ilk nesilden bazıları hala Almanca bilmiyor. Sen hangi ara öğrenecek? Adam yerin altında madende çalışıyor. İnsan yüzü mü gördü Almanca öğrenecek? Neden bahsediyorsunuz siz? Ciğerleri kömür tozuyla doldu. Ömürlerini verdiler. Pek çoğu Recep abi ana vatanımız Türkiye uçağın arkasında şeyde gitti. Tabutun içerisinde gitti. Ondan sonra da diyorlar ki Almanya güllük gülistanlık. Tamam kardeşim. Neye göre güllük gülistanlık? Türkiye'ye göre kıyaslanmaz. Alman ekonomisi Türk ekonomisinden 20 kat daha büyük. Almanya'da bugün Volkswagen, Mercedes, Audi işte 3-4 tane otomobil firmasının cirosu, mali değeri Türkiye ekonomisinden daha büyük. Neyi kıyaslıyorsun? Neye göre? Dünyanın en büyük 3. ekonomisiyim diyeceksin. Emekli 500 euro para alacak. Ortada bir hata var. Bakın Rusya-Ukrayna savaşı var değil mi? Bunun parası atılan mermiler, uçaklar, tanklar, tüfekler kimden gidiyor? Başbakan Scholz bunu babasının tarlasından mı getiriyor? İşte senden alıyor kardeşim. Ülkeyi yöneten siyasetçilerin almış olduğu yanlış kararlar görüyorsunuz. Bugün senin cebinden, benim cebimden alınıyor ve tank, top, tüfek olarak şu anda savaşın içerisinde. Birileri şunu söyleyebilir. İşte Almanya mecbur. Kardeşim Ukrayna'yı bu kadar coşturan illa NATO'ya alın alın diyen kim? Amerika ve Almanya. Ukrayna'nın başında bir hokkabaz var. Tiyatrocu bu adam. Bu Zelenski midir, Nelinski'dir bilmem nedir. Buna dediler ki sen Rusya'ya karşı ne gerekiyorsa yap biz senin arkandayız. Ülkesinin %20'si şu anda işgal altında. Altyapı gitti, üst yapı gitti. Bugün savaş bitse Ukrayna 50 yılda kendisine gelemeyecek. Kim bunun sorumlusu kardeşim? Tamam Rusya işgalcidir kabul ediyorum. Ben başka bir şey anlatıyorum. Bugün bu savaşın faturasını Almanya'da yaşayan biri neden ödesin? Şimdi tabii ki Rusya'nın yaptıkları onaylanamaz. Ama geçmişte Sovyetler Birliği dağılırken Rusya ile böyle bir pazarlık yapmışlar. Demişler ki senden kopan ülkeleri NATO'ya almayacağız. Rusya NATO ile sınırdaş olmak istemiyor. O da haklı. Nasıl Avrupa ülkeleri bugün Rusya ile komşu olmak istemiyorsa, onun için bu savaşı destekliyorsa Rusya da NATO ülkeleriyle sınırdaş olmak istemiyor. Ya bu bile bile Fatih. Bile bile Ukrayna'da birçok yönetici geldi. Onların atmadığı adamı dediğin gibi bu tiyatrocu, bu şaklaban bir şekilde hani Yahudi karşıtı değiliz ama Yahudi ve bazı finans çevrelerinin o iktidara Ukrayna'da iktidara getirdiği söyleniyor bu arkadaşı. Israrla adam NATO'yu ya Rusya vuracağım diyor ben NATO'ya gireceğim. Rusya NATO'ya girersen vururum diyor ısrarla ben NATO'ya gireceğim. Dolayısıyla bu bir danışıklı tezgahtı. Neye mal oldu? Ukrayna'nın yerle bir olmasına mal oldu. Evet zaten abi Ukrayna'yı bu savaştan önce de Yahudiler yönetiyordu. Yani o ülkenin tüm bürokratları, üst düzey bakanlar vesaire çoğu Yahudiydi zaten. Yahudilik demek Amerika demektir. Amerika getirdi bunları savaşın içerisine attı. Şimdi 8.000 kilometre uzaktan
izliyor. Hem silah satıyor, parasını kazanıyor. Rusya'yı bu şekilde bu savaşla beraber ekonomik olarak büyük bir darboğazın içerisine soktu. Almanya kriz izlerken bu işin karlı Keşke sıra. olmasaydı. Kardeş kavgası sonuçta Ruslar da Ukraynalılar da Slav. Yani bunlar aynı milletten gelen, aynı soydan gelen insanlar ama Batı emperyalizmi maalesef böyle şeyleri Müslümanı Müslümana kırdırır. Gene Slav'ı Slav'a kırdırır. Balkanlarda bunların neden olduğu katliamlar hala dün gibi aklımızda, ciğerimizi parçalıyor. Dolayısıyla emperyalizmin böyle bir yolu şeyi vardır yani. Uyanık olacaksın. Evet değerli izleyicilerimiz, sizlerden bir ricamız var. Lütfen görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletiniz. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizleri izlediğiniz için, bu dakikaya kadar takip ettiğiniz için, sabrınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Saygılar efendim. Bir şey eklemek istiyorum. Yani ekrandaki teyzemiz kendi isteğiyle o görüntüyü verdi. Kesinlikle isim açıklamayacağız ama Almanya çok güllük gülistanlık sanan Türkiye'de dostlarımız var. Almanya propagandası yapan Almanya'da da kardeşlerimiz var maalesef. Yazabilirseniz isminizi yayınlamayacağız. Gerçekten böyle insanın gururunu incitecek maaşlarınız varsa bunları yazın. Evet rica ediyoruz. Lütfen videonun altına yazarak sizler de bu tartışmaya renk katın. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.